cystadlu'r gwartheg godro fan hyn yn adran y gwartheg bore yma. Cyn i wedi symud draw nawr at yr Heffrod jersey. A mae Sonia Davies a Paul Williams gyda fi'n gwmni o hyd. A Sonia, y jerseys yn fryd i chi nabod yn dda iawn. Wel, da ni yn cadw rhywfaint ohonyn nhw. Mae hwn yn glas reit anodd ydw gwir. Mae'n Heffrod anhygoel yma. Heffrod smart iawn. Swn i'n licio fod y jersey hwn. Fel rhywun sy'n cadw Holsteins a jerseys de, siwt mae'r jerseys yn cymaru'r Holsteins? Mae llaeth nhw yn curo yr Holsteins yn bach gwell, fwy o butterfat yn efo. Dwi'n licio'r jerseys, ond mae'r jerseys yn mynd i bod yn temperamental. Bach fwy cecris, bach fwy bengaled, fydde ti'n gweud? Ia, dyna ni hynny, ia. Mae dan o'r personoliaeth bach gwahanol i'r Holsteins. Oes, mae yna personoliaeth gwahanol yn wedi. Bydda nhw byth ar ôl. Na. Maen nhw'n gwybod mlaen. Chi'n iawn, Paul, chi'n iawn. Richard Saxby o dde Swydd Efrog sydd yn beirniadu y jerseys a dyna fe wrth gwrs. A mae'r dosbarth yma i Heffrod o dan 19 mis oed. Erbyn diwrnod cynta'r sioe. Felly mae rhain bach yn hun ar Holsteins, wylo ni'n gynharach wrth gwrs yn dyfa ac yn Heffrod neis iawn. Dych arnyn nhw i gyd yn dangos i hunain yn ddau penne lan. Mae'n edrych yn hyfryd, Paul, ydy nhw? Maen nhw yn edrych yn hyfryd iawn, ydy gwir. Ac 151 sydd yn y safle cyntaf, ond fel ni'n gweud, jyst y ffordd maen nhw'n dangos i hunain fan hyn. Ar teg bob un ohonyn nhw'n werth i gweld. Mae'n glas anodd ofnadwy, ydy gwir. Ynddi. Bob yn... Ond 151 dwi'n meddwl sydd yn y safle cyntaf hyn o bryd. Y teulu Wilson. Aaron Fewes, VIP Glitzy. A'r enwau sy'n rhyfeddu fi bob blwyddyn. Mae'r enwau yn briliant. O, ma fe. Ond a feddwl di mynd i'r enwau yma, does? Os ti'n iawn. Mae'n job meddwl am enwau. Adi. Mae'r heffar yma sy'n yr ail syfla yn heffar handi fyd. Heffar reit gry. Ti'n gweld hwnna nawr ar lliw tywyll nawr te. Lle mae hwnna'n... Pam mae hwnna mor dywyll yna nawr? Beth yw'r... Mae'n dibynnu ar breeding yr jerseys. Mae'r rei yn y rei golaf yma. Dwi'n meddwl o wahanol lefydd. Maen nhw'n dŵad o, dwi'n meddwl, yr bridio. Na ti. Mae'n well gen i fi'r jersey gola. A fan hefyd? Ie. So dwi'n... Na, mae'r jersey... Mae gen i ni twyll a gola, ond yr rei gola ydy'r neisia. Ie. A maen nhw newi weid wrthai yn ynghlis fan hyn nawr. Yn ddiddorol iawn y tro cyntaf, dwi'n meddwl i fi weld hyn yn y sioe. Mae merch y beirniad, a dyma hi fan hyn nawr, mae merch y beirniad yn dosbarth yma hefyd. Ond mwyn tegwch i bawb, maen nhw'n dod â beirniad ar wahân, yn ei beirniad arall fewn, beirniad annibynnol i fewn nawr, i feirniadu honna. A maen nhw'n mynd i roed hi fewn wedyn yn y drefn yma rhywle le maen nhw'n teimlo yma hi fod. Felly, mae hwnna rhywbeth gwahanol. Gwahanol, newydd i fi. Dwi'n wedi gweld hyn o blaen. Felly dyma hi, merch y beirniad. Ond mae hwnna'n deg i bawb yn dweud? Mae fe'n deg. Mae o'n deg. Achos mae'n, os oedd ei thad yn dod, felly bod i'n meddwl, wel, dewr i ni fynd ar rhywbeth. Dyna'r ffordd i wneud e. A dwi'n meddwl falle mai dyna pwy sydd yn gwmni nawr i'r beirniad fyna. Dyna'r beirniad annibynnol, dwi'n meddwl. A mae e nawr ymni. Da iawn. I benderfynu le mae'n mynd, felly falle daw hi fe'n yw'r safle cyntaf pwy a wir. Pwy a wir. Achos mae'n heffer neis. Mae'n heffer neis i weld o yma, yndi. Ore teg. A rhif 157 yw hwnna. Mae Dream Magicians Tara. Felly maen nhw'n pwyso a mesur. Odi nhw. Sneb mae'n neud dim byd o... Ond fel tad fyna nawr yn beirniadu, os rhywbeth i chi mynd i fod fwy hallt a rhywbeth o'ch hunan. So ti'n moyn gwasio rhywbeth lan? Na. A dim ond neud rwswaia. Felly bydd hi'n ddifur i weld le mae hon yn mynd i fynd nawr. Odi.
A neis i weld gymaint o Heffrod yn y dosbarthiadau yma, Sonia, Mae o. hefyd. Mae o neis gweld y classes mae reit llawn y gwir. Yn enwedig o gofio siwt mae pethau allan yna nawr, Paul, efo'r digiau ag ati. Siwt mae'r sefyllfa yn ardal Cwrt Newydd a gwaelod y sir. Mae rai gweud yn fe. Mae'n beth un i gael trwy'r amser yn fe, ond ar y cyfan mae eitha da. Ond mae'n ofid. Odi, ond neu gwylod y sir go, mae waniaeth. Di lawr i gwylod sir y fe treifi mwyn i sy'n benfro, wel mae'n math fyr un fe. Di. A mae'n edrych yn ebus i'r diwydiant ar hyn o bryd, a mae'n ofid hefyd i'r sioe mae'n symud ymlaen i'r dyfodol. Mae'n cael effaith andwyol arnyn nhw. Mae rhai bobl yn colli 80, 90 o dda ar y tro. Mae'n dor calonis. Dor calonis. Boes bach. Ne. Wel, dwi'n meddwl bod nhw wedi rhoi di fewn yn yr ail safle. Ail safle, yndi. Ne. Da iawn. Ne. A beth am yr heffer masi yn y safle cyntaf felly? Y bendigedig ydw gwir, mae'n effa'r dymdar da ni hi, coesa da. Mae'n cael ei ffen yn dwt ofnadwy. Dan o si hun. Dwi ddim wedi cael y garden goch na eto, ond hi sydd yn y safle cyntaf lywdys i ar hyn o bryd. Felly dowch nôl ato ni i weld pwy eitha hi yn y man. Ac i ni'n agosau at ganlyniad fan hyn yn osbarth y jerseys i Heffrod o dan 19 mis. Mae Sonia Davies o Sir Fôn a Paul Williams o Gwrt Newydd gyda fi'n gwmni o hyd. A'r beirniad dwi'n meddwl am stico ati benderfyniad o roed y garden goch i 151. Y teulu Wilson ar yn fyws glitsi yw enw hon. Ydych chi'n abod y teulu? Ydych chi'n yn gyfarwydd â nhw? Ar rhai sydd yn y safle cyntaf, Paul? Y teulu Wilson? Dwi'n abod Wilson Tregebi. Odi hyn. Ti'n bod... Wel... Na ddoi gyntaf nhw, lle fe? Mae'n heffer fach neis yn dwi. Na ddoi gyntaf. Mae'n heffer neis ofnadwy. Yndi, a hwnna sy'n ail. Mae'r ddwy reit agos i gilydd. Ydyn, ma' nhw, dyn nhw. Mae nhw wahanol oed, dwi'n meddwl hefyd, ond na, Heffrod neis ofnadwy. Mae hwn wedi bod yn ddosbarth anodd iawn, achos mae'n ystod o oedrannau, dwi'n meddwl, yn y dosbarth yn does. Os, wir. Achos ni'n gweld yr un sydd yn y trydydd safle, mae hwnna'n fwy o heffer yn dwi fyna nawr. Odi. Yndi, mae hir, ddysiawn un o'r Heffrod hynna sydd yn y clas. A'r beirniad yn siarad efo'i ferch fyna nawr yn rhoi ysysymau o ferch a hi yn yr ail safle, ond i atgoffa pobl mi oedd na beirniad wedi'n annibynnol yma yn beirniadu ac yn gosod yr heffer yna Yn ollol. yn ei lle ac yr ail safle oedd i fod. Ond arbennig iawn. Llwyddiant Wilsons yn parhau yma yn y sioe fawr. Arbennig iawn. Tipyn o gamp i gael doi gyntaf yn doi waniad glas. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am y tro. Drwch yn ymlaen at fwy o gystadlu. Yn ollol.